Syalom ras mejuah-juah man bandu kam kerina Moria kekelengen kami. I bas minggu enda malem kel ateta, meriah ukurta, banci denga kita iatanken Tuhan, ikut i bas PA Moria enda sangap kal kita ibahan Dibata, sebab iberekenNa kengasupen, iberekenNa man banta wadah lako banci inganta arih-arih arah Kata Dibata, terlebih-lebih i bas Moria enda, gelah banci kal kita kerina iperlengkapi salu kuasa ras kebenarenNa. Bagi biasana, sope denga ipeseh kami renungen i bas PA Morianta, si pindo gegeh man Tuhan. Ertoto kita. Ajari kami tetap nuriken kebenarenNdu, Tuhan. KesahNdu si Badia si nemani kami kerina anak-anakNdu. I bas Kristus, enda me pengarapen pertoton kami. Amen. Moria kekelengen kami, mari sibuka 1 Korinti pasal 12 ayat 24b seh ku bas ayat 27. Kata enda iogeken kami man banta kerina. Dibata enggo ngaturken kula alu serasi, seh maka ringring si kurang meherga lebih iergaken, gelah kula e la erbelah-belah, tapi sada-sadai ringring e radu seri mperdiateken ringring si deban. Adi sada ringring suin, kerina ringring si deban pe ikut nggejapkenca. Janah adi sada ringring ipehaga, kerina ringring si deban pe ikut ermeriah. Kam me kerina kula Kristus janah sekalak-sekalak kam ringringna. Cibarenda me Kata Dibata si iogeken kami sebagai palas renungenta i bas PA Morianta. Tema i bas PA minggu enda emkapen, Ringring i bas Sada Kula. Syalom ras salam sukacita Moria kerina. Salam damai sejahtera senantiasa tetap enda sialoken i bas pemere Dibata tanda keleng atena man banta kerina. I bas minggu enda tentuna, i bas kecibal kegeluhenta sekalak-sekalak, i bas inganta sekalak-sekalak, ras kai pe si inanami kita, mari semangat sukacita bersama Tuhan adalah obat yang paling kuat untuk dapat mengubah kegeluhenta. Mari Moria masuk kita ku bas bahan PA Morianta i bas minggu enda. Sada hal lebe i bas kegeluhenta i bas doni enda. Adi mbue jelma, mbue erbagena. I bas erbage-bage biak, tentu sada ras si debanna megati labo sue ras si iarapken kita. Megati perbahanen kalak, penampilen kalak, pengerana kalak, enda megati labo siakap cocok. Kita ka pe bage kang ku kalak. Kai si lakoken kita langa tentu cocok ras pas akap kalak. Artina Moria i bas erbage-bage situasi kehidupan kita, baik dari perilaku kehidupenta, tentu lit perbedaan e labo masalah. Labo arah perbedaan e erbahanca kita la siangkan. Labo erkiteken litna si megegeh lit si lemah, erbahanca erbelah-belah kegeluhenta. Tapi i bas paksa enda iajuk kita ngenen dari sebuah perbedaan tercipta sebuah keindahan. Alu litna baban nggeluh si berbeda, kuat lemah ekonomi ras si debanna, tapi e kerina tidak menghambat ncidahken kinirsadanta selaku anak-anak Dibata. Tole i bas PA Morianta mari ipersingeti kita si menjadi palas perenungen arah Kata Dibata 1 Korinti 12 ayat 24b seh ku bas ayat 27 si enggo ndai ogeken kami. Si pertama kekelengen kami, kita melihat i bas perikopta enda, Paulus selalu memberikan pengajaren, tegoran, gelah ula kal enda sempat terjadi perpecahan i bas perpulungen. Ia selalu mengarahkan jemaat e, uga maka terjadi kiniersadan selaku kula ni Kristus e tetap terjaga. Sebab kuh kal dalinna, termasuk i bas Korinti enda pe, kota perdagangan, kota yang banyak sekali mempengaruhi kegeluhen perpulungen e, banci saja menjadi manifestasi untuk terjadi perpecahan i bas perpulungen. E maka Paulus i jenda menganalogiken kula enda, ibaratken kula enda me sebagai tubuh ni Kristus, melala gia ringring i je, tapi sada kula kita i bas Tuhan. Enda ibahanna sada gambaren, gelah perpulungen e ngenen perbedaan si terjadi i bas kegeluhen perpulungen ni Tuhan. Perbedaan itu labo jembatan untuk terjadinya perpecahan. Nggeluh erbana-bana, terjadi perubaten, terjadi perjengilen, rubat ras si debanna. Tapi justru dari pengajaran Paulus kepada jemaat Korinti enda, enda sada gambaren si iberekenna emkapen uga enda rancangan awal yang Tuhan berikan bagi setiap pribadi manusia. Rancangan Dibata enda ibaratna seh kal enda serasina, seh kal enda kula e sempabuna, seh maka ringring si kurang meherga pe e iutamaken gelah ia pe meherga. Artinya, cara Tuhan menjadikan segala sesuatu itu enda bukan kebetulan ninta rusur, tapi sudah didesain sedemikian rupa, seh maka kula e serasi, sempabu, sembaba, rikutken uga Dibata menganugerahken gelah meherga kal kerina si lit i bas daging kulanta e. Artinya, cara Tuhan menempatkan segala sesuatu yang ada di dalam tubuh kita, kerina e Tuhan ngatakensa sudah baik dan amat baik si iberekenNa man banta. Tentu adi enggo mehuli nina Dibata, enda tentuna si ayuken kita terima juga bagaimana apa yang Tuhan berikan itu bisa dihargai, yang lemah, yang kuat, enda saling berdampak untuk saling menguatkan dan saling menghargai. Kai tujunna enda ibahan Dibata? Gelah kula e ula erbelah-belah, ula erbana-bana, tapi tetap menjadi sada ringring, ringring sada ras si debanna, saling memperhatikan. Enda si pentingna. Tujunna ula erbelah-belah, tapi turah hidup saling memperhatikan. Jadi, untuk mempraktekken nggeluh ersada, nggeluh saling memperhatiken, uga carana? Kita melihat kembali enda i bas ayat 26. Adi sada ringring suin, kerina ringring si deban ikut ngejapkenca. Contohna, i bas kulanta enda, kune kapndu terjepit jempol kaki kita. Melo mungkin babahta ngatakensa, "Nanami," ninta me labo bage. Tapi adi jempol kaki kita terjepit, daging kulanta enda kerina ikut ngejapken nagangi jempol e gelahna suina ndai urak. La mungkin adi jempol kaki kita terjepit mulut kita ketawa, "Hebat, luar biasa," ninta lang. Pasti dengan refleks enda mis mungkuk kita nagangi jempol si terjepit ndai. Nuduhkensa bahwa daging kula e amin pe jempol yang terjepit, tapi seluruh tubuh kita merasakan apa yang terjadi i bas jempolta ndai. E contoh kecil. Bage ka pe adi i bas daging kulanta enda, adi sinen i bas ayat 26, adi sada ringring ipehaga, pasti kerina ringring enda ermeriah ukur. Contohna ka, kune akapndu i bas jari manista enda, iban je cincin berlian, berlian Eropah ka akapndu. Pasti janah tunduh pe kita sitatap cirem kita. Meriah ukurta kerina. Me labo mungkin ketika kita diberikan cincin berlian yang bernilai dan mahal seh jilena, ngandung kita lalap, sedih siakap. La mungkin, terkecuali utang me bage. Tapi dibereken kalak meriah ukur daging kulanta enda. Amin pe jari manis yang memakai cincin, tapi seluruh hidup kita enda ngejapken ras ermeriah ukur i bas ipehaga jari manista arah cincin ndai. E contohna, jadi enda me ikataken Paulus, nggeluh i bas kita sebagai kula ni Kristus e pe, ula kita erbelah-belah. Ula siban kelompok enda kelompok ibu-ibu sosialita, enda kelompok si ku juma ku rumah, enda kelompok si mesip-sip saja langgo ngerana, pulung pe lima kalak je la begi sorana, labo bage. Tapi uga gegehna, uga majuna pe kita nggeluh, uga belinna pemetehta, tidak boleh kita mengecilkan orang lain. Uga buena pe buatenta lit, uga sitikna pe buaten kalak si lit bas ia. Tapi adina kita sada kula ningen e, lit penggejapenta untuk saling mpehaga, saling menopang, saling memperhatiken, saling mendoakan, saling merangkul, gelah ula kal kita teridah, adi si maju e maju, adi si la maju e lanai idah-idah ras si debanna. Artina Moria, arah kata enda ibabai kita. Ringring i bas sada kula e, teridah sada penggejapen, sada perasanta, satu tujunta, sada kendelen ateta, satu sukacita kita, satu perasaan yang apapun kita rasakan i bas kegeluhenta bas doni enda, baik suka maupun duka, sehat ntah pe sakit ras si debanna. Enda tujunna ipeseh Paulus, gelah tercipta kal enda kinirsadan si nteguh e, terlebih-lebih i bas gereja Tuhan e kita sada kula kal kerina. Perpulungen e sada kula, labo erbelah-belah, adi sektor si ah e sektor si ah saja, adi sektor si e saja. Jangan pernah terjebak dengan sektorisme ataupun enda kelompok si kin enda siakap nyaman dengan kelompok kita tanpa memperdulikan orang lain. Adi enggo kita jumpa ras temanta e, la si inget waktu, la si inget arah pengerananta menyakiti orang di sekitar kita, ras si debanna Moria. Tapi i bas PA Morianta enda, marilah kita diingatkan kembali gelah kita enda mengingat siapa kita di mata Tuhan. Kita sada kula i bas Tuhan. Uga maka kita enda sebagai gereja si nggeluh banci berdampak ku bas kegeluhenta. La banci lang gereja e pe kerina e me dirita sendiri. Kita kerina memiliki kekurangan dan kelebihan hidup di mata Tuhan. Tapi bukan e erbahanca kita la siangkan. Labo e erbahanca kita nggeluh erbana-bana, bahkan terjadi perpecahan. Tapi justru bagaimana kita membangun kula ni Kristus e, gelah teridah sepenggejapen kal kita i je. Gelah dame ise saja si bergabung i bas kula ni Kristus e. Gelah malem ate kalak ise saja si reh ndahi kula ni Kristus e, e me gereja si nggeluh e. E maka i bas PA Morianta enda, kerina daging kulanta enda, amin pun sekecil apapun bas daging kulanta enda, lima jari-jari la seri kerina galangna. Adina sinen jari kelingking kecil sekali, kailah si banci pe lakokenna ateta. Tapi melala kang fungsina jari kelingking enda. Lima jari berbeda bentukna, tapi limana adi sada lah gia la je, la sempurna jari e teridah. Bagem kegeluhenta i bas kinirsadan, i bas ringring, i bas sada kula. E maka i bas kita ngikuti PA Morianta sinen diskusinta. Diskusi i jenda mpepulung kelebihan ras kelemahan GBKP. Enda si pertama Moria ibagi ku bas kelompok, tep-tep kelompok empat seh lima kalak. Sesuaiken i ja kam tading, ula kari ndarami empat mesera telu lit, e saja pe lakoken, sesuaiken ras inganndu. Si nomor dua, diskusiken janah suratkenlah. Sinen enda i bas tri tugas gereja lebe, e mekapen koinonia, marturia ras diakonia. Adi sinen i bas GBKP enda, secara kelebihan nina, i bas tri tugas gereja e situhuna GBKP enda enggo mejile. Enggo ratur kerina, mulai bas bidang diakonia uga peribadahen, kebaktian minggu, PA kategorial, perpulungen jabu-jabu, ras si debanna uga ka PWG mengkoordinir kerina dahin-dahin pelayanan, e situhuna enggo teridah. Enggo melala kal kegiatenta i bas persekutuan enda. Melala, cukup melala i bas GBKP enda. Lit enda akapndu bagi Moria, lit kita lima kategorial i bas GBKP enda. Kerina lit PA-na. Lit ka kelompok tumbuh bersama ras si debanna, artina secara sistem enggo mejile. Bage ka pe i bas kesaksin, marturia, GBKP sudah mengambil bagian erberita, la hanya i bas lingkungenna, kita si i Pulau Jawa enda, ke Kalimantan, lawes ka ku Sulawesi, ku Sumatera, melala kita ngelakoken daerah-daerah PI, membuka pos-pos PI. Artina enda kerina keterlibatan jemaat dan kepedulian runggun enggo teridah, GBKP enda pe bage. Enda kerina ikoordinir lako banci ilakoken seh ku tingkat runggun, gelah banci ersaksi enda jadi sada dahin si la banci iabaiken tah pe ilupaken. Diakonia, adi sinen GBKP enda nindu, pelayanan diakonia e sangat baik. Jantungnya pelayanan bas diakonia teridah kita i bas taneh rantau Pulau Jawa enda. Pelayanan diakonia sangat kuat sekali. Tapi amin bage gia, amin lit pe kelebihenna, pasti lit kam kelemahenna. Kelemahenna kai? Erkiteken buena kegiatan-kegiatanta i bas GBKP enda, i bas tri tugas gereja e, kita terjebak ke dalam rutinitas. Seh makana erkiteken e terus ilakoken, gundari sinen kehadiren baik i bas kebaktin Minggu, kategorial, i bas pelayanan diakonia, marturia kerinana. Sinen enda rata-rata e ngenca lalap jelmana. E kelemahenna si e lalap. Artina lit pe pergantian la secara signifikan. Enggo terjebak ku bas rutinitas, terjadi jenuh i bas ngikuti kegiatan enda. E makana si peduaken, adi sinen secara organisasi. I bas organisasi bas GBKP enda pe enggo cukup baik. Saja ngenca organisasi e perlu tetap pendampingan pembinaan, gelah ise saja oknumna si ikut bas organisasi bas GBKP enda, mapan, matang ia, lako babai kalak si nterem gelah arah kehadiran organisasi e tetap teridah, tergejap, ernanam, bahkan kaderisasi terhadap orang-orang muda tercipta i je. E maka secara perduiten, erkiteken buena kapndu dahin-dahin i bas GBKP enda, megati seh ku tingkat runggun e, basis perduiten e enggo terkuras habis erkiteken kai? Mbue kegiatan. Endalah kegiatan si bagenda, melomba-lomba melala kegiatanna. Apakah itu salah? Tidak. Tapi kelemahenna banyak sekali menuntut keuangan kita lako banci mendukung pelayanan e. I ja pe pelayanan harus nge idukung ras keuangan me bage ia. Saja ngenca megati lanai seimbang. Engkai maka la seimbang? Erkiteken langa tepat ataupun langa kerina muat bagin. Adi hadirlah kita kerina i bas ndahiken tri tugas gereja e, i bas organisasinya baik pelaksanaannya, keuangannya juga baik, sumber keuangan GBKP enda, kolekte umum, persepuluhan, kerja rani, enggo mejile perdalinenna, la pernah kita defisit. Tapi banci kita surplus dalam keuangan erkiteken mejile pengelolaanna ras tepat guna dalam pemakaiannya. Enda me sebagai gambaren, tapi labo enda acuan si benar, tapi hanya sebagai kerangka berpikir untuk ikembangken i bas PA Morianta. Selamat mengikuti PA Moria man banta kerina. Tetap semangat Moria, ula lupa cirem. Kasih yang terbaik untuk Tuhan, hati dan hidup kita. Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Ikataken kami bujur bas perkuah atendu si nemani kami. Bahan maka Kata Dibata si jadi renungen enda i bas PA Moria banci nambahi semangat, bage pe erbahanca Moria GBKP semakin berdampak ras ernanam kegeluhenna. Bujur Tuhan, i bas Kristus kami ertoto. Amin.